Hokkaido thang sar sidiani fulano Hokkaido khatung raja sidiani langmano Kupur ke susaburiani bekhano Nini fola bai chang sar diano Hamyano susaburiani langmano Nini fola bai chang sar diano Katal wansama katal mojung ma katal anurudi kaito Katal wansama katal mojung ma katal anurudi kaito Chubanay anu lama funong na Tong liya hilig jak menakano tuyuy Tong shinay kay toro kak janggen Tong liya hilig jak menakano tuyuy Tong shinay kay toro Ang tiwana mo kalugay tong liya Mong sabhanuan at isyuklugay manliya Jaya chugyano te ang wansukliya Kay torsiyani bebak jorani Kok naruk nai kiting Huida kokrok thani kai torni ni thani beba phang phang se Hamzak matong he sun sok suda holot jagai thanga Hamzak makrai khe lasi muro Hamzak matong khe saya rokno
nakarna muchungo hamzak makere ke lasi mungruo hamzak matong ke Kaitor sensar no hamzak bini sazla jisu no roharka bono poyo hai nai robi komolyan ma thang sakna Kaitor sensar no hamzak bini sazla jisu no roharka bono poyo hai nai robi komolyan ma thang sakna hamzak mani khatong mani hoito khelai mani hamzak mano tor kumo ho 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 hamzak ma tong khe sun sok soda holop jagai thango hamzak ma karai khe lasi muro hamzak ma tong khe hamzak nai borok le lasi mumriya boki sabai jolia hamzak nai borok le khalok mantongo boini ka hamang senayo hai de sing hamzak nai tong ha hai de sing na kal nai tong hai de sing hamzak nai tong ha hai de sing na kal nai tong hamzak ma tong khe sumsok suda holok jagi thango hamzak ma kere ke lasi mungruo hamzak ma tong khe chaya rong no nakarna muchungo hamzak ma karai khe lachi muro hamzak ma tong khe Surai Jisu nunghai kere nini hamzak mano subaya Surai Jisu nunghai kere
संसारो सुखावो सुब्रा सुब्राय जिसु नोंहाय गोरै बिनि हामजाग मानाव सुबाया Sagma punuka susaro oto yang faye borono amjama punuka lemaya kenang subrai संसारो निनि खैरो मार फाख्या Bofano kere Jisu nungkai langmahal Soy doni samuro Bofano kere Jisu nungkai langmahal Biskango kasai thangka sukhawo Sakironi biskango kasai thangka sukhawo ang phai pinai helai chawai kelangka o subrai jisu nonghai gorai Zagmano subaya Subrai jisu nonghai gorai nini ham zagmano subaya nini ham zagmano subaya nini ham zagmano subaya Sini berbak sama mo suno subana Mahai nana kulung ya tau na
바지니 카이로마 오도는 누구만 바하게 보나 비시랑 잡노카 승레니 자르 모쿠바이 함바이르나 가소마노 보그이 비니 하마리 레카와이 바이니 보노 세승 팔케 함바이르 라이나이 로브르 사블레이나이 아이돌리 샤몬카 함나세 가방시랑 라이나이 비스카모 탕라이나이 비슈노시니 나하리세 비시랑 잡네모로 하마리세 Bayapi, seprodisini, naikuliran sagisi puno katini. Shibaya, samu mabini, malalo kuisunam di kutalagini. Bayapi, seprodisini, naikuliran sagisi puno katini. Shibaya, samu mabini, malalo kuisunam di kutalagini. Kasomano pogui bini hamari lekawai, haidi bono sesul palke lokai. Hambaire lainai, nopere sablainai, aitari shamu kahamase. Kabang sirang lainai, biskamu tanglainai, dishuno shini naharise. Bishirang zakte morok hamarise. Yaksiaga, manamya unfuru, minikang kongway chunganang taylulka. Minikay ramani, shangawo chungaw, hayrawani mawatok tuglaka. Yaksiaga, malhamya unfuru, minikang kongway chunganang taylulka. Minikay ramani, shangawo chungaw, hayrawani mawatok tuglaka. Kasomano pogay bini hamari lekawai, haidi bono sesun palke lokai. Hambaire lainai, lobaire sablainai, aitari shamu kahamase. Kabang sirang lainai, biskamu tanglainai, dishuno shini naharise. Bishirang zakte morok hamarise. Sini bebang yapino naikolitong na, bahay na nolobyak daw na. Sini bebang shamungo suno chubana, bahay na nokolobyak daw na. Bishibasini ni kairo maudulun, duguman ang bahay kebona. Bishirang sang kasang leni ni zarun, mokubay hambayrela. Kasomano pogay bini hamari lekawai, haidi bono sesun palke lokai. Hambayre lainai, lobire sablainai, aitani shamu kahamase. Kabang sirang lainai, baskamu tanglainai, dishuno shini naharise. Bishirang zakne morok hamarise. Oh, takura
Chini bukhaw tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Kibia Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. संसारनि मपाइनाइका वान्सगिनो र नाइ जासिदे ओ ताखुरा बुखुरा पाइबाइदि खाकी फिलबे Sukno Haulate, Thimung, Tonglaka. Arote kirimung, wanamung, mokmung, sajakmung rok tonglaka. Aro kaksangmung by tong tokmung simise, tong sinai. Pandani pailawo olang mani khorang pandano naitona jotto khapani ta khuktei bukhuk songna ang haina hai hamjak mate chibairawi tinini pandawo lamsok japhiwo belaike hambai o pandano naitomani bagai te kaitorni kokthairakno khnaregei srangregei tomani bagai belaike hambai jengtini bo khnalainai smai kasamni no jakaria bichap ramchar ni tangbri ni simi tangsibri jorano tui porosong suijak nanglayo o kaitorni busharok Norok tabuk se Jerusalem ni lama roko basawi asugui tongnani hamya phano buskang ni Jerusalem katalole norok cerai sikla okra chakra jotono baksakhe basalai asuklai tongtothok khlai kohrok salai tonglai manlai bainai tabuk ni Jerusalem nok tharno bakhaw phan thonoi panglai phidi ang norok no hamari ruana hanai kaitor diari ni bising tui Israel sarok no saw abas kang ni Jerusalem katalole te wanamung walai laimung naisle laimung kiri laimung tonglakha kaitor smai tangai bini bosarok no ok diari ni bising tui sawi tongo ani bosarok tabuk se pisar jagai matang bai phano haino hai ang borokno buthu khlaiphinai hanai kaitor diarini bisingtui sawi tongo phari o kok thairakno ti jeng tabok kaham ke khnalainai sranglainai tamoke resap mang tang sakhnawi jeng bokhano tiar khlailaigrana जिसुनि खरा हामजाक माबाय खायरक माबाय रिंहरै तंगनन हामजाक माबाय खायरक माबाय रिंहरै तंगनन खनादि जिसुनि खरा Ninsum sopo zano Jesu no ya phade no no bona kana Ninsum sopo
जिसु नोनो हामजागै खसा गावथैर लांखा खनादि जिसुनि खरा हामजाग माबाय खायरक माबाय रिंहरै दंग ननो हामजाग माबाय खायरक माबाय रिंहरै दंग ननो खनादि जिसुनि खरा जिसुनि खरा हामजाग माबाय खायरक माबाय रिंहरै दंग ननो हामजाग माबाय खायरक माबाय रिंहरै दंग ननो खनादि जिसुनि खरा Kapani kicingno ang tinini olangmani khorang pandawo mathana ja subrai Jesu Kristo ni mang kathar bai haino hai khapang ya phari lam sok jafio kicing tinini pandawo kicing khnalaiwana tei srang laiwana wan sok laiwana smai kacham ni Zakaria bicap rem 4 ni tangrei ni simi tangchi brei jorana tei khnai tonne kapani kicing chang Zakaria bicap rem 4 ni tang brei otama sejak tong pila khok tangai nalai krasione kicing aro chang sejak nogo sakra sogui yago bufang bokong nai sungui hingnai rok suda toma bura toma birich borok haino hai Jerusalem ni lamarago achuk bai phinai neichang aro sejak no kiching bura birich rok Jerusalem o tongui manbai nai a bisi saisani molo bura birich rok mangsa wana krei khlai tongotho khe tongbai nai hamani kok shamo kiching bopro male bisi saisa ni molo knawi tonne khapani kiching bisi saisa abo bopro male subrai Jesu Kristo boni kathar busarokno
lage o teiwi o hao teiwai sa ya pri ro phainai afru khnai to kapani kiching aro sobrai jisu Christ ne bokra hao belai khe khaksang mung tong thok mung kaplang nai kiching wana kre kap mung kre nai aro kiching tomona nang aro sogui na muchung kha hangkhe tabok no jora kaham jisu no poito khlainani kiching nang jisu no poito khlaidi tei lama kre Jakaria bichap remsa ni tang bawo chung sijak nugo hake kamiong ni lama rogo ba chrai khonai rok mang se kaplang angnai ni di thangbai mani nei chungoro sijak no kiching aro malkhung rok tonglak kiching boro male bisi saisa romui subrai jisu Kristo bokra ha naikol phru aro jagao malkhung rok tonglak hoku dumsajak akrok englak nokbar rok kahma nai chrai busa bri busa rok se aro lama rogo thangui tongtho khe tongtreng bainai Jerusalem bura birisuk sikla sikli te chrai khonai rokni bagi se tongtho thai ngai apru knai tonai khapani kiching subrai jisu Christ ne bokra ha bisi saisa cho toni bagai tong thok nai angkha kau kiching buchu bonai angnai rok apru busu rok no aro thangui tongma akrok nokhe belai kheno tong thok jagwai na nei khnai tong nai khapani kiching aro chungcho to sini lainai sakni ma pha sakni chuchu nai songrok bai buchu bonai rok busuk no kabhagui tongbai wana hamjak mani bisingtui busuk se hamjak laimang kaplang nai aro bisi saisani molo khnai done khabani kiching thaiching ang sakha aro soguina ni khe subrai jisu Kristo na lama jisu no poito khlaidi khnai done khabani kiching buskang ni salo Jerusalem hayong nina noyongma nai subrai jisu Kristo aro tongui naikol nai o hayong kothorma no motha kheba kathar busarok kheba Jerusalem katalo tongbai dai baksa borok rok sabayo anglekha ko motha jisu bai se tongbai nei aw bible bu a kok nu sawo motha afru Kristo bai ne tongnai khnai done khabani kiching tini nung a jisuni bisingtui jisuni thui kathar bai sujagui phainai borok jotona mothao khopjago khnai done khabani kiching poito khlainai rok motha rok borok afru subrai jisu Kristo ni logeo matong nai khnai done khabani kiching jisu no poito khlaidi Jakaria bichap rem char ni tang rogo chung sijak nogo o kaham kereng tongruk nai rok ni thani abo afru ni jarao engdo thok engya hidi ani thani suda engdo thok engya engnai hanai sengkrak rok ni subrai saw ni changro sijak no kiching jefru a borok rok Bethel ni Jerusalem o phaileibo afru borok kha nangjak laikha nokthar tangjagui paiwi tongkha borok rok jani jannok tanglai pailai se tongbai kha Jerusalem chasawi se phaisai tongsu borok salayo kaitor oro borok bai se tongwi tongkha hai matongna nei hake kaitor sawo ang buskang nino nahorui nuhorui tongmano norok nukia nei Jakaria bichap rem charni tangsni chung thalasni kiching oro chung sijak nugo naidi ang salka baini salthang baini ani borok no phiyogui mathangnai nei sengkrak rokni subrai saw nei choro sijak nugo salka bai hanin a kaham kereng tongruk janai rok Israel sarokni bisingni kaham kereng khlai Babylon hani phirogui phaiba janai rok phiroklai phailaibo tabuk sana kabang ma borok Yemen ni ongkhorui phaiwi tongbayo sajago tabuk sana Orient wo Judai songrok koma tongwi tongbai kho nei salka baini salthang baini borok rokno thumui tubo bai phinai ni kaitor to sawo salthang le biang khorok sakai to ni seleng sawo omongkhe New York kamiong akorok angwana ta Judai rok salsa arobu
tongui bainai kaitor boni borok no Israel hawo buthuk khlainai salsa khnai tonjani khabani kiching kaitor boni borok rok nei chongmani borok no bo salsa thumphinai je sa thayo phana tongthung bo thumui to bai phinai khnai tonjani khabani kiching bo nono bo haina nang poito khlainai ngai tongkhang khe nono bo thumui to bo phinai bonono hamari ro phinai khnai tonjani khabani kiching subrai Jesu Kristo no poito khlaidi nung hamari phirogui man phinai abono no oro sanani nayo Jakaria bichap rem 4 ni tang 4 chung sijak nugo hake ang borok no tubunai hake borok Jerusalemo tongbainai te kubui bai kaham bai borok ani borok angbainai phia ang borok ni kaitor angnai tabo judai rok boni borok yakho kaitor ni borok kaitor ni chongjak rok ungkhatini mothase khnai tonjani khabani kiching jeng judai rok simi se kaitor ni chongjak nei wan soklai tonglaibo tamake tini borok kaitor ni borok ya sabo tini kaitor ni borok homale subrai Jesu Kristo no poito khlainai rok pitor boni koktun bijap kangsa rem neini tangsukuo srai srai khlai sawi rejak norok khe chongjak bosong norok bugrani osai rok norok dofa kathar norok kaitor ni sak ni borok rok norok kaitor ni wanama singsa samang rok no pirna bagi chongjak kha bon borok no monak mani ongkhorowi ani naithok jungsasao phaidi hanai ringo omo judai bai bini borok bai joto Kristo no poito khlainai rok ni kokse pitor oro sawi tongkha kiching tini hayungo soi soi takhuk bukhuk nang Kristo ni mot hawose manai mansinai kiching salsa kaitor a borok no ohani sekagui talangui haino hai phirogui tubui phaiphinai o borok ni tongthaio o hayungo Jakaria ni nukmungo chung nuklai kha kiching kaitor o borok no susanai chung motharok susajakna nangtine a borok bu haina susajakna nangnai sbarok male judai rok mothang kha thui bai paijaknai thui borok no susawi rubo tamni bagui tamni henba chung angkha sumsok borok laija khnai tonjani khabani kiching nung sak no kathar nei hosogui maya honibo manya tamni henba chung to borok no sumsok kuplang te subrai Jesu Kristo ni thui kathar simi se nini sumsok na ani sumsok no sui susawi kathar khlai mano tabuk chung sumsok laija phana mathang jak anglaikha subrai Jesu Kristo ni bisingtui khnai tonjani khabani kiching tomono na subrai Jesu Kristo no poito khlai yakho hingki tabok no jora kaham poito khlaidi nangbono poito khlaidi haki nangbo mathang jaknai nini bebak sumsok tongmarok susai kathar khlai rjaknai tabok buchung sule sumsok laija khona tamake chung salsa kathar angnai tabokni jorao chung ke bo kathar angsogui tongui manyakho manya tamake chung salsaule Kristo hai angnai phia a sal belai chung sa sal angnai khnai tonjani khabani kiching a sal angkha subrai Jesu Kristo o hayung non naikol phaiphruni sal bisi saisa subrai Jesu Kristo ni bogra ha abose Israel sarok bu slaijak na angbainai apru kaitor sawo borok ani borok angbainai nei bofru hamale borok Jerusalem o jefru phirok bainai apru tini borok Jerusalem kamio yakho Jerusalem kamio tabok arabni borok mangse kuplang Israel sarok tabok arok kerei subrai Jesu Kristo jefru boni bogra hasnam phane o hayung no apru se borok Jerusalemo phirok bai phi mansinai subrai Jesu Kristo se borok no phirok ranai borok kabui o yakho tini subrai Jesu no borok tini jorao masia nei goselai yakho borok bono yasagui se manalia subrai Jesu Kristo boagra safai phurule kaitor borok ni kaitor angnai
kawai bai te kaham bai khnai to khabani kiching a bisi saisha subra Jisu Kristo ni bugra ha abo belai khe tono tho nai khaksang mangkapleng nai kaham bai homani engkha bebak na kaham mang khe snam jakbai nai homani kok sikiching remchar ni tang chuku ni simi tang chi chuku jara ocheng nuklaiane Babylon ni borok dolsa diari hagai bai Jakaria ni aro buskang ni sengsa sana tei khana laina bagi phailai mani kok borok dagi mungrok no tei tongna nangnai borok puila phirok nairok bai baksa phirok lai hi dagi mungrok no sana tei tonglaya ahaiya borok hagai bai Jakaria ni kok bu khnana nangnai Jakaria bisap remchani tangchuko jeng sijak nugo sengkrak rok ni subrai okok sawo sengkrak rok ni subrai ni nok ni yaphang snamjak phru diari rok ni khugo tabok ni jarawo okok rok no khnai manbai kha abo bai norok ni yak rakthung nokthar tisajak nai nichoro sijak nugo oroni diari rok nei hanjak nai rok kha hagai bai Jakaria nokthar tangjak phina bagi a borok kha bazar lainai rok engkha a diari khorok nei rok na sowai suba male hagai bai Jakaria nokthar tangjak phina bagi a diari rok katal phainai rok no bu kha bazaro wi kok salai soklaibo phia borok bu samungo chubalai kha sana thangki yak rosnolai kha tang chubalai kha khnai to na khapani ki chingchung kai torni samung khlainai rok tuidul nai rok phrangnai rok bu haina samungo yak rosonani nangnai buino smi tholno bai chukya ki ching sung bai thangbu samungo yak runani nangnai Jakaria bijap remchar ni tangchi woro chung sijak nugo sana thangke a salni sukango borok rok ni samung tangmani rang manmang kre malmata rok nobu rangrok bai nai samung phnangya gja phia jesa phana bisingo hapnai phataro ongkhornai arirok ni bagui a borok khaksang mung manjakya phiang joto borok khoroksa no baithani nok ganani borok ni ari khlai rohoro nichingora sijak no kiching a jorao hawo borok ni samung homung krei gja abo bai rangrok belai khe krei lai afru tini chini dopha kaitorno bokkubi pogui thanglai sukjak sikijing aboni bagi dopha kha baksa engmang nukjakya dopha bisingota kaklai phuilai mangna nukjagui tongkuksio tani bagi homale chung kaitorno kagui hakcha mawo phailai jak kaitor bai chung kaklai wi tonglaio aboni bagi se kaitor Israel songrokno sawo norok khaksang mangmanglak norokni bisingo kaklai phuilai mangna tongangsi nai nei bosawo kubui tini chini dophawo soi abo tui hai kaklai phuilai te bir mano walai mung nok jagui tongsio kiching kaitor bai kaklai wi tonglai mani bagui jeng kaitor bai belai khe gana nai nangnai kaitor bai krengui tongnani nangnai kaitor satui kaitor phrangtui khlai tongnani nangnai kebo omono charwi roi manya tomake kaitorni kokthai samatongo borok hamia rokni thaniwo khaksang mungkrei nei ani kaitor sawo niching sijak nugo aijia bichap rembasisni tangni chi sawo tabo kokhe hai sigiching chung haino hai kaitorno yasakna nanglai phinai aigi kaitor bai hakchal khe tonglai mani khaksang mung tongthok mung kri khlai tonglai mani tini haino hai kipilei kaitorni thani phainai nang phinai kaitorno yasakna nang phinai subra Jisu Kristo ni yakrom na nang phinai chungmani thani kipilei phaina nang phinai sumsok yakari phaina nang phinai khanai na khabani kiching nang subra Jisu Kristo ni thik tharbai ni sumsok no sujak di hakin nang khaksang mung tongthok mung ni langmo mannai Jakaria bichap remchar ni tangi sawo chung sijak no tamke tabuk ang a borok ni kaham kreng tongruk jabai nai rokni sakao agi ni haikhe khlaiklak omo sengkra rokni subrai saw ni changor sijak no kiching kaitor borok no sananayo ang norok no buini hawo rohorna sakango
फिया ताबुक जरा आं नरकनो हामारि रया नै वान सुकजाक तमके salsa ang norokno hamari ronai nei kaitor borokno sananayo Jakaria bisabrem charni tangchini yusang sijak nugo tamni hinba je sa bislei phana kaham angbo sinai angorokbo buthai robai sinai habu muithai kaham rawi tisa sinai kha nokha khebo siari roklainai kha hake ang a kaham kereng tongruk baijanai rokno amoti rokno ronai nei orasang sijak nugo kai torse srapsani bagi a dofani sako hamsamung chasamung tubui ruphayo borok jefru masiano nor layo yasak laya anglayo apru borokni sako buskotor phaiwi klai phaikha khnaitanai khapani kiching nang subra jisu kristo no poito khlaidi asukni khaksang mung tongthok mung jokhani nang manwanan nini langmawo nini nokhungo nini kamigo nini mothawo nini hawo khnaitanai khapani kiching subra jisu kristo se jini khaksang mung tongthok mung tei langmani mathangjak mungni lama khnaitanai khapani kiching chung yagobu jara kabang krikhaba chung orono mathak laikra siwana buskani pandaw malai sinai kaitor nomai tongasthung hambai khapani kiching belai ke hambai opandano khalogui nai tomani bagui chung poitok khlainai rok salsawale subra jisu kristo bai mukphilik kaisa bisingono busak sulayui tisai tlangjak bainai hake bobai molbrum brumni bagui kathangkhe matongui bainai aro tei mokmung tonglakha tongthokya wanama kirima tonglakha aro khaksang mungbai tongthok mung simise tongphlaiwana aro shaitan mung safano yakriman glakha phari chung chini nokni bororokno khasuksani bororokno jaiti masakrokno gana kukni bororokno phia jottono a tongthokma khaksangma tongthaio talanglaiwana phari okok thaini bagi chung tabo kaitorno hambairo lainai tei suriwui pandano mathakma bukhak thanglai suana surinai kujo tonai jina phakai tu nono belai ke hambai nini kok thaini bagui nini kok thai chuno tini muito khlai ruo nang salsa chuno mukpli kaisa bisingo busak slaihui nini loket lang thanai je poito khlainai rokno aphakai tor opandanai tonai jotoni ni busarok nang thumpai phro khobjak mannani chubadi hake nangbai mang molbrum brum matanguinani talikha kaham rojadi apha tini nini kok khnama rokno chungbo khaw chuina rokmanani chubadi surima jisuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk sung jottono opandano naitomani bagui chung panda pairalaisnai buskani panda chung hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tamangsithang hambai Haidi thangnai panda Sakaria diari bijabni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha e subrayung khapangni kiching haidi tinini sungmari wo hablaiwana tinini sungmari khe Sakaria remcharni tangbroyo sabuni kok sajak Jerusalemni lamarogo achuknai hanai A. Sengkrak rok B. Cherai rok C. Sikla rok D. Chakra rok Khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono jungno A. B. C. D. Bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiयै 8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai Nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kaplai angai manwana
Yapanga kay tani samay tinili sung manka Langmani pohano pwede sung kanamna Baya pwede masana Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri. Hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo. Hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai. Suhawo kay ta Ni sung sasa Sangsara khak sang ma phong pha Pwede sung ba Sari rau ba Rasa bay pinay ham dag mo Pwede sung kolom nai Baya pwede masana Sengsara biar tay bihir mansimi nuhurya mong sabo naharay khak sanani O sengsara kay torno busuk senang hamsana bagai chini thina O sengsara kay torno busuk senang hamsana bagai chini thina kay torno kare chini pe kebo kare kebo kare Nobor kotor watui kotor farerungo Dofa by dofa kethaya hakal nango kay tor cycle lang makobrok nangui no tongkha elem bago cycle lang ma bebag ang tongkha kay tor ni hafay nani sangpaway tongkha sangpaway fight ka Sengsara sengsara biar tay bihir mansimi nuhurya mong sabo naharay khak sanani O sengsara kay torno busuk senang hamsana bagai chini thina O sengsara kay torno busuk senang hamsana bagai chini thina kay torno kare chini pe kebo kare kebo kare Joli lai man asle lai
amai manogo Kaitor sai kelang ma kobro nangri no tongkha Eleng bago sai kelang ma bebag eng tongkha Kaitor ni hafai nani Sampawai tongkha Sampawai fai ka Murug murugui tonggo nang le
야노 사붕 허붕 닌 폴라바이 수브라이는 마야 그나 함바이르 바야 안노노 니니 함자마 바이파야 니니 함자마 바이파야
subrayu no ano janaiya no sawino mano Hachalo tong tatay nung noani wansung mano shaway mano anisha muno teleng lamano nungle nai chomo anila maro nung kaham keno shaway mano o kaito o subra ani nang mabeba nung sai mano o bugra o jisu ani paishude nung sai mano Boro hui giang nai hai cơ khai thang giang nai no horia boro hui jangnai thai kere khari thang jangnai nuhurya nung nin fola bai khe chapung ho pung nai klaya ano nai chomo ani sakabir kitin klayani tongno ningle nai chomo o kaito rosubra ani nang mabeba ning sai mano o bugra o jisu ani paishude ning sai mano hatai sakao boneng tonggo abi sing hui jakbo aro tonggo hatai shakawo bonung tongo abi shing hui zangbo aro tongo o singsaro nini mokol ni khare hui jang nai thai kere ani tongkre beba nungle bang fang no nungo o kaito rosubra ani nang mabeba nung sai mano o bugra o jisu ani paishude nung sai mano o subrayu no ano janaiya no sawino mano hachalo tong tatay nung no ani wansu